El Espíritu permanece siempre. Para recibir al Padre, entonces necesitamos, hermanos, recibirlo a Él. Hay un texto que dice: a todos los que le recibieron, le dio potestad de ser. A todos los que le recibieron, el Señor nos dio potestad de ser hijos de Dios. Recibir es aceptar. Recibir es aceptar. Si tú estás aquí es porque tienes que recibir y aceptar lo que Dios te da. Miren lo que voy a decir. A todos, dice la Escritura, nos dio potestad de recibir. Necesitamos recibir. A todos los que le recibieron. Eso pasa aún en la casa. Escuchen. A todos los que le recibieron. Y en la casa, a todos los que le recibieron, a todo el que recibe al Padre, es porque es hijo. Si tú estás en esta casa y no recibes al Padre de esta casa, no eres hijo. Escuchen. Porque aceptar es recibir. Si recibimos, aceptamos al Padre de esta casa, recibimos y ya no somos parte del mundo, sino pasamos a ser hijos de Dios, porque ya tenemos un Padre de esta casa.